Moi whaataro whātu I le pa o Samoa. E whiolo whionga le au malu o tātou malo mana siofo. E whapea fo I le sui o Fono sui tōwhia ma loko tua. E whai lau whionga I le tamatai Palemene ma Kapeneta. Whiolo whionga I le whamsinsili ma le malu o le whamsinonga. Pia foi le e maurunga o sui Fono uma o le Fono Aoao fai Tulafono pa ia o Palemene. Ia, pa ia lava lea a wā ainga ma lātou tama, tam foi ma lātou ainga. E songa atu mua ma pule, I tu au ma lātou ainga le tai, ma le wā fonti. Ia, me se foi le a foi ngā ruenga tutofi a le atua, I so se whatawhai tau langa. I tutono Samoa I whapea fo I le atu me whafo. Ia, whatalo what fo I pa ia o tātou tunu. I ona tūlanga whaarupeina, le ngata Samoa ne. Ia, whapea fo I tunu I whafo. Ia, o se awanoa le nei e tue fo se whamtalanga le Fofoga Fetalai. E tu sai fo I o le whaiunga a le whamsinonga tui reilo. Ia, pia nei e le whaiunga I le silfia le tunu. Ia, e au lava ona silfia, ia, tiute ai e wha Palemene, ia e rao malo e whapea fo I Palemene ma Kapeneta, ma sui us Fono uma o le tunu. Ia, o le lātou lava tiute o le fauseina lea, o Tulafono o wā le manuia o le tunu. A le tiute o whamsinonga, ia, o lātou te whauingaina, ia Tulafono, ia e pe ona fauseina e le Palemene. Ina I le whaiunga o le whamsinonga pe ona silfia le tunu, ia o leua a mai le whaiunga whamsinonga o tāsanga tui reilo, ia po le korokopio. Le winga fo I se tāsanga le Fofoga Fetalai mo le Palemene o Samoa. Ia, whapea fo I nisi o sui Faipule pe ona silfia, I lono tūlanga ia tāsanga te pena I le lātou pili. Ia, o le mafuanga o le nei whaiunga, ia pe ona silfia o no whaiunga le Fono Aoao, ia whaamaro lo le tu mauai nei sus Fono to rua. E tusa o winga le mingao mo le rua tau sanga. Ia, ma ua whaia whaiunga le whamsinonga, whapea e lava ina umia ma whaatino malsianga ma le pule le Fono Aoao fai Tulafono I le tele o tau sanga. Whaamaro lo le tu mau ai sus Fono, tu sai ma au lape, o ana Tulafono tu mau. Ia, mese po Tulafono pule ma tūlanga o ia o le Fono Aoao. Ia, o ia malsianga, ia ma ia pule, ia lewa fai mai le whiangalo whamsinonga. Sa tau o na uru wai whae e atu, ma ia e ala I se Tulafono e pasia e le Palemene. Ia, I le whamamanga atili a le tūlanga ia, o lo iai nai au lape la titi o tatu Tulafono lo ia te minei, ia ma o lo whiangalo whamsinonga. Ina ia whama oti pēr tūlanga a alo ia mu whai unga whai al Palemene. E whapenanga whamanino I tu tono se Tulafono e ao na pasia ma alo ia al Palemene. Ia no lea lama fuanga ua whapeai na whalea mai nai e whamsinonga o tāsanga tui reilo. Ia le whamaroroina le tu maua nei suis Fono. Ia ma ua patungoina I fo inisa sa ili linga o le whaiunga whamsinonga urunga I wenga tutongi. Ia ma o le tūlanga o le umai an whaatino tātou malo. Ia bea kore Fono Aoao. Ia ma ua umo tu inatu iai. Wanga nā lava nai alauni o komiti. I sa awa iai ma nei sui ia o lo whangasolo le teimi nei. I le mai ai o na ilo whamamonga al Palemene. Ia le alawa na maua ai e le tātou ofisa ia e iai whaatinonga o nei a whaiunga sa whaia e nisi o tātou Palemene mtuna iatu. E pia na iai le whamalolo le tu mauai o le whaawawina o ngā ruenga stasi o newspaper mo le toru masina I tō sanga iafi pisa lau surono. Ia, sa whapena foi o na whaamaroro le tu mauai. Ia, nisi o suis Fono le Palemene na whaamaunia winga le mingao
tau sanga e afe ima se lau ima se fulu. Ia pa pia foi ma tau sanga e lua afe ma le wha. Ia ma tau sanga e lua afe lua se fulu. I lalo lavo nei ma se anga o Tulafono tu mau al Palemene. Ia pa pia foi le pule ia ma tulanga lo ia ale Fono Aoao. Ia e manino lava ma malama fa uma fa psnoma to ileilo. Mai le mai ailo le nai ma o le fa vai ia o tato Tulafono o tu le ia pa tasema nisi o Tulafono no pasia al Palemene. Ia ma leo a finangalo ai fa pe o le lape lava o tato Tulafono e ma fu mai talu mai o tato to tasi. Ia ma wai mai ai pule no fa ton fringa malo. Ia le lava sa lato fa ngai na lava fa tinaina ngā wenga i lalo tato Tulafono tu mau. Ia nai lo le fa ngai no Tulafono e pasia al Palemene pe ona o le whaiai o ni ai inga whapitoa i tu tonu o le Tulafono pulem tulangalo ia Fono au whai Tulafono ta siwano o ia mao nei tulanga ia ma le ato to ai whai ona pe a whai talwhenga iai mana o mia lava le wawe fo ia a o tari ai la lea tulanga ia ua whai lo mai fo ia whamsinonga ia ai lava i le Fono au whai Tulafono le malsianga whai ai se whai unga ia tu sai ma tulanga ua wha lavle veina ai an whai tono Palemene ia ina ua ta mwhai no ta mwhia e le Palemene ia ni swinga i Tulafono pia na iei te minei a o ta mwhia e le Palemene le fast futo sanga talu ai ia mta upu ai fito i tonu i mta upu tau le solia winga Taualoa ia ma mui ta ilawa wha ngā so longa o le ilo ilonga o winga o le lemi ngao a se suis Fono o marsi a sa wha ngai na at Palemene o Samoa le iai o le tua inga o le whaia o ni winga lemi ngao a suis Fono ia ma lewa whina ngalong wha mautu mai e whamsidonga o ta sanga to i ina ia loa le wha ngai na o ia marsi anga e ala i se Tulafono al Palemene ia au alava le manuia ma le lei o le Palemene ia ma le o iai wha moe moe e tau lava o na ave iai wha moe mua i nem tau ia ma tamu fia loi se te miwawe ia ma tūlanga na le ua wha ngā soro ai ia nei fuafuaga uma tatou malo a mese foi le official Fono Aoao ia ina ia whaatino ia swinga ia mai o te whaafitai ai ma talia foi whaatonton whalau o tu ina mai e ala foi whaai unga an whamsinonga e lua i nem tau ia ma o manatu foi ia lewa mai a whaia whaai unga stasium tau wha Tulafono ia ma o le amtu afso swani malos foi lea i le whaangasolonga le lei ta ufa Palemene ia i tutono tatou tunu ia le ngata mo le nei mai teimu ia a le whaangasolo atu mo ata Aoao ia ma le ngai lumanai ia me le mawhanwhana fo i tatou tunu ia a tonu wa au ngā fo i le nei whai unga wa tuina mai whaatonu fo lau gai i tatou Palemene mo le ngai lumanai ia wa lava se manuia o le tatou tunu me lea ia o le tala lea ma le whaamawhanwhananga ia tatou anga i luma ia wa lava le lumanai manuia o le tatou Palemene ia soifua ma ia manuia